theklonglo ladak rong atovar. Thang kachingthur ta theklongle, lapen tovar ta lapuson lang, nanglitum lang-iknon. Jo. Dak non an lapuson an ta ke-ong arong kami, dak, tovar mesen lapuson avelang, methang Karbi arong chingjinso meme alongsi dobomlang. Ladak det pu kali, methang a-Karbi Anglong tovar kejun alang kave pen danglok, labangso kasiksak lasi sorkar atum sitame labangke langponsi keme, ingjinsoponsi keme, lasi lang-iktha, lake Khergaon je SGB pen GB ahem kedam atovar lo lahelo. Lasi nanglitum pen rat atum momthe-iktha, non kacharibom sorkar atum ke develop piklo pusi pu, sitame lake akaprek kali. Ke SGB, oh, kardom, kardom, kardom. Oh, SGB le di. Ante di. Oh, Rongbarim. Rongbarim arong sitame isi ningduk meme alam, alanglitum la tovar, rong rup atovar along kechelat kachelengji aphan mesen atovar long-ik-elang. Lasi alanglitum arong sitame rong kimi keseng kali, alanglitum penang an arong arta ta dolo. Lapusi kachari sorkar atum sitame lahai abang mathasi, adontin le pupe sitame rong rup atovar, school kedun a-osomar bihek amumar atum aphan lahai kanghon kangjinso pira tovar abangke, tovar me lang abangke arongtin aruptin tame kepachetang-etji aphan ke labangke sorkar atum kematha kenangsot. Lasi pini develop olo, develop olo pusitame methang lahelo, methang a-Karbi arong le putangte, methang a-Karbi arong. Methang ahem pulote thangta ave. Alangli ke dak a-GB lo. Lake nelitum pini kaningje tap puta kali, kapachobai puta kali, lake pini nelitum ladak methang adim along, aklong along nelitum nang-arjap kengpak nangchebisi labangso alam abangke rat aphan pachini kangtung lahelo. Lasi alanglitum tame kedam kevang pen danglok, keso ke-un-e sitame alangtum gari motor menmen soda sitame kechevan kecheponji aphan akasiksak akatora do. Lapen bihek amumar atum lo kecharli kedam kevang alanglitum akatora thetan lahelo, nanglitum lang-iktha. Halake four lane lo, four lane pen, four way pen ko-an ma kachehelo lahelo, sitame alanglitum akasiksak lahelo, lake atovar lo. Karagaon GB lapen SGB ahem kedam atovar lo la. Lasi alanglitum arong ke lahelo. Lasi Karbi Anglong arat atum mathatha, jitu BJP sorkar pen ko-an ma kachingthur rat aphan kethan kachepindakji abangke daksi thekdaklo, alanglitum tame aningkan ningkan akesung katora kachechak nang abangke lahelo. Non tame nelitum laso atovar abangke damnon, pu arai arai pensi itum dam nai. Hala gaonbura helo, alangli ta pu akung akung si dam-ik nangkoklo. Hala tovar binong abang itum damnon daklo. Athe inghan damsi heno, dongsi heno. Gari motor ke aphi alam lo, monit ta dongthuno, chelathuno ansi mandetlo. Lasi lapuson kachongthu-i ahok ma ahok ma lahelo, lang-iknon, lahelo, atovar lahelo, don atum lahelo, lahelo. Lasi lake ahok ma ahok ma nanglitum si chinilo, lang-iktha, atovar lahelo. Dak non nelitum karjap adim abangke lahelo. Lasi lake ahok ma ahok ma, lake kadokave ta chini. Lasi rat atum non ilitum longle phelang kachesong pen khei jok nangji, longri jok nangji, methang longpat jok nangji pu kachesong along abangke nelitum ahin pen abangke jitu kacharibom sorkar abangke kachongthui thektik alongsi do, rat aphan apharlo kachoyor alongsi do. Lasi rat atum matha hur non, non labang lake ko-ansi ma ladak ke Borjan. Borjan ahavar angkang arlo si constituency arlo lo, Karagaon, Karagaon. Si Karagaon along kedam atovar ta non pu anta lapu lang ilitum Karbi arong abangke. Lasi chetherak meme labang chingjinso meme. La kadokave Karbi Anglong arat atum mathatha, BJP atum aphong aphong rat ameipi, alanglitum ningkan kangthim, ningkan kangthim achethe che-en-e pin mass joining, mass joining keklem. Athe development klemsi athai avelo. Klem-etlo atok ano anta ekdom tovar poduli mesenlo pu. Pini langtha labangso atovar, labangso arong. Bisas pote, ake bisas ave nangtum ning kethe ave kepachurailo pote adim eklong vang-iknon, lahai atovar nanglitum thek-ik longpo. Karbi Anglong arat atum monthi-ik tha, labangso BJP sorkar atum rat aphan kepamanghu alam pen ko-anlo, ahok ma ahok ma, la-anlo. Lake ningkan 100 bak arong dolo athe, konatlo, along-e kesom puke. Kolo. Nelitum nangpaklang-ikji, labangso arong arta. Arta hadak hala along-e kesom along do. Ko-an aningkan tong kedolo ne, nelitum paklang. Laso arong, gaonbura hai, laso arong, ini ke ningkan ko-an pu ha? La along-e kesom along ke. Ko-an ningkan, ningkan ko-an pu ha? 18 ko-an pu ha? 1852. Along-e hala lo ke di? Oh, a-board along. Langdun nangpo. Lahelo 1852 pen keseng arong atovar lo don atum Karbi Anglong Autonomous Council atum chelangtha. Arleng kethe atum chelangtha. BJP sorkar atum chelangtha. Lahelo, don atum.